Cuimhin a féidir a rá dún cad é an fóras patrúnachta agus hín sort oibre a bhíon ar Bonagribh? Well, is pátrún agus agras bhainisteachta go scoileann na lán Gaeilge ag an mun agus an dara level é an fóras patrúnachta. Agus dóhí sé an róla tá aganine ná scoileanna a bhunú agus an sin iad a bhainisteú ceapan muid bard bhainisteachta chun de riire ar son go háitiúil. An sin déanana muid sais onadicht ar son árscoileanna agus ar son an airnáil éidechas lán Gaeilge den ar partneri éidechas agus leis an rion éidechas agus mar sin de. A cén postátá go san agriacht? Is mise an tardrúní san agriacht agus eibrí man tros an efig le Bertella agus tá bard stúrtha agan chomá dinta sóste onadíthe óna scoileanna éagsúlatá fún. Agus tá si bheith ceilóra brethla mór an líana nach bhfuil? Tá an fóras patrúnachta 22 bliana ar móthir im líana. Buníú muid hir in 1993 agus in chéad scoile bhí agan riamh ná goil scoil an ghartáil an híos a gorcha scoil ilcredmcha bhí an. Stohí ó hús ama bhí sé gaim ag an fóras patrúnachta bheith an mar rá de hismothirí agus freistal ar bhíonanta tuismothirí agus ar an dóid sin bhunaí mór scoileann na lán Gaeilge agus an dara ceist a bhí le chuir an bobbal áitiúil ná cén Sanskrit spiridáilta bhí wathó. Agus má bhí Sanskrit ilcredmach wathó bhunamuid an scoil mar sin, má bhí Sanskrit catlicach wathó bhunamuid scoil leis an Sanskrit sin, agus cean eile na cean idircredmach agus mar sin is dóthaí bhreamuid a riamh gurmuid ag freistal ar hismothirí agus ar amíonta agus gur léidir muid an tarú atá take ar híal na héireann le 22 bliana nuas agus gúil tromnach na scoilnaí atá bonithe le déimlíonna is scoilnaí ilcredmacha iad. Agus céim bblion thosaigh tú gobar leis an fóras? Thosa mis sé gobar a leis an fóras i rábhílagus an ní. An bhfuil éon phlean na speisialta goibh maidir leis an gomóra seo an líana? Tá srá éimeachtaí leiciach agan im líana. Is dóthaí idir comórtais ins na scoilnaí chun na scoilnaí an ran fáirrtacho tá dínear agus ócáid chealúra olmhór agan in Óstán an Carton House ar an fitheochtú lá go bhí ebrán agus tásúlainn go mbeidh tíoch le chéile mór an ón ar scoilnaí agus na daoine a chuidir líon tharnam líonanta a chomáile ar bartnéirí éidechas agus mar sin de. Chomáile sin amach meán fóbhar bliana seo nó scoil bliana tá ruúin tá srá éimeachtaí eile leach amach donna scoilnaí chomá chéanna. Bhí alt simú a gut an Irish Times a déanaí dóibh siúd atá géisteach lína nniu agus nár le an féideat acrahad nó cuairtíí sa thuirt dóibh bhí céir a bhí le rá gut an? Well, go bunasach sé a bhí geisteagan san alt ná sé bliana Gaeilge atá am líana agus sé sin aitheanta ag na hagras Gaeilge agus go dtíobhann seolta ag an taoiseach féin. Ach ní is dóim príomhfuinte bhí budíana níl na policíthe nó níl chuirmhaim na policíthe ag an rion éidechas ná ag an rialtas ag taú leis an Gaeilge ná bliana Gaeilge go dtíobhann. Mar hampla im líana níl éon bhunscoil ná éon bheanscoil lán Gaeilge á oscailt. Cé go bháin an fóras patrúnachta fiú faoin géad takeíocht ó hismothirí in éon phobal ina déanmar stechan. So siad a bhíon pointí bhí mu de gar dhéana ná is gá don rion éidechas agus do híon rialtas an áíre feimú go dearfach ar son na Gaeilge agus nuair atá strateisi nó acabó hí buna scoilna ba chearcamach túsáte a chuirt duna scoilna ná Gaeilge sa bróise sin. An bhfuil éon eisioltas fáite go an air Oidicus Richard Bruton agus an Ryan Oidicus Maidir le for Dornamí ó Thaobh teocaí clúiseach na Gaelscoile? Well, is dóhí is cinál córá leanú nach atá idir muid héin agus an rion éidechas maiall ar an Gaeilge agus ceist na Gaeilge. Tá muid ag ardúin ceist seo go riomhannig lo tá an riine chuanúil den ghfuil siad ag taú leis an Gaeilge a tá muid ggéireáil gceannar chun cinntiú ghfuil níosbú agus níosbú takeíocht aán. Tá an díma orm go pásan de ghfuil áir Oidicus a gúin gan Gaeilge lífion ó ceam sé ghfuil an roiint sin an tábhachta ó Thaobh cór chun chéine na Gaeilge.
Tá simór go me dewgi lúseach an Wales gan san éirhí do bhar go raibh mé mar coní ar man an gar fá roiint bliantain do raibh mé ógus is go bhfuil tú a coní is a bhaile. Tá stad lúseach an Wales gan ar an man an gar ach go háir an simú capan. An fisleat acrúthirt dar éistóirí hí stad agus tewki glúseach an Wales gan na secundé gwitin a ledho. Well is dói sa bhil an gar natúil me héin mo hónaí tá rá bhunscail an réilgeán a cean goilscail bhuilinatá os cín fiche blian agus an sin tá goilscail an cholín tá faoin bhar spátrúnachta an beag nach dem líana inis. Cíalín sé má bhreann tú ar an bhil an gar mar sa eisiom lár de bhaile ar be timppla na tíre, cíalín sé go bhfuil éileh agus gá le ráháin ó híomh gailscoileanna i maiile ar be agus go bhfuil bailte ábalta taú le scoilna láhhaige bheith inmharna agus go dtíhann tá sé riachtanach a náríide mar go maiid níos smú agus níos smú scoilna láhhaige ag an mun level insta bailte seo mar mar a mai ní bhaid siad an ná taú le bunú éidechas dara level agus is tóitá tá riontíireachtaí déantais le cúpla bliana nuas éad lán réilge a bhunú sa bhil an gar agus ar nós ruidir be go minic ní éiritar leis ar dús ach tá ansaim agus tá coiste láidir an sin sa bhil an gar atá ag ggéire éidechas láhhaile ag an dara level a bhunú. Timppla a chundé tá goilscoil eile in Lún tá ceistení fá tá Longford níl sé bháil sí an bóthir ach tá mu brennimúid ar na cantar sin anmhúilte ar a chéile agus go bhéidir se taú le éidechas ag an dara level trí réilge. In a hananta sin tá sam bhfuil bíon anchainte ar pop-up gailtecht faoi láthair agus tá go bhfuil ceanna teachta níos sa bhaile. Mar sin tá ansaim sa bhaile san ghaeilge bíon rangan i gailge siúil in áras an bhfuilin chuile heachtain tá grúpaí an hagan le chéile chun córáití bheach an ghaeilge hí san sin tá cultúir ná agus mar sin de. Tá ansaimán tá an bhfuil ansaimig na cumann éagsúláin tá mé héon bainteach le cumann níomh Lómáin agus tá ansaimach sin na gcurchann cín scór mar chud don chumann peile agus chumáile sin na gcurchann cín na gaeilge chumá. Ceapan sé mas féidir leis an dara gailscoil ag an mun le bheith le bheith sa bhin an gar féidir leis an dara bunscoil le bheith in éon áit sa tíir ceapan sé. Bhí sa glúr eolais faoi gailchláiste i Maileat Lún, bhí gailchláiste an nó tá beidir go fáil an bhfuil sé i bhaim? Cin áit é seo? Maileat Lún. Maileat Lún. Ní ghail cholaiste a bhí an éad lán réilge a bhí an agus níor lean sé rinne raníireachta leis ag an nám ach is dói caithfar a bheith fíor chóramach lena héanaid mar bhí sé de follasí i riamh ag an bhar spátrúnachta gantaú le éanaar mar bhramóid go rá go leor bagartí an dómh mar is éad iad i mthair bhéirla agus gúil se an deachar ag na daltaígus do múntaí agus is scoil sin feimú mar éad glán lán réilge agus teistíonn an takeíocht láidir seo ón éad go maire sé. Ach tásúlainn beidir seirbhís lán réilge ag an dara level a chur ar fáil san níormhí amachchan seo. An bhfuil teachtacht ar bhaidleat chuirmach do bhíine na gánaí ar mun an gar agus san éirbhí ghuiitena atá glóric idirgus dar le bheith dá báistí trí bhean na gcuige sa chundaí? Well is dói an teachtacht atá ná go bhfuil buntáistí ar le a bainte éidechas lán réilge tá sé teo cruthaithe ní bháin in éireann ach go hidirnáisiúnta agus mátá na buntáistí seo fáte ag páistí Hain Street an choras ag an mun level
bech siad níos fearr fós má hain na páistings na dalta seo tríd an choras omláin ag an dara level freisin. Agus dá bhrí sin siad a bheith marrála muintir an bhile agus an muintir na hirbhí go generalta ná má an siad a deis agus baon de seo an taú le iiretas bheán go láhhailge nó aonad láhhailge nó cibe cin cruthabheith maihan seo ba chóir taú leis agus an deis sin a thuirt a báistí. An hían tú go méid gweil chláiste nó aonad gweil agus sa bhfuil an gásan na gearblíonn tá támach rán? Ní léon fleanaí an I láthair na huaire an oscailte go gairid ach tá foras patrúnachta faoi láthair ag gobar leis an rion éidechas bhúnla a bheith inghlacha mar aonad aganine a déach fásasteach ina réilcholaiste neamhsplach go dosach an múna se mar aonad tá á hástáil seo I bord líise a láthair na huaire agus de réir mar orbíonn an múna sin ba féidireachtaí an go cheantar nós an bhfuil an ghearr. Dúirt tú nach bhfuil gweascail nua ag oscailt im líine mí bhain fór im líine. Tá chláiste na tolcan ag oscailt nach bhfuil? Níos an bhfuil sibh mar pátrún is aonad gweil é do cais an cnucha. Tá choiste tolcan ag oscail cearcolóir faoi an bhár deilúna. Is ionta go rud éidechas lámhhailge a bheith chur fáil ach is dói an buntáiste a bhreatham a riamh a bhí leis an bhoras agus atá leis an bhoras patrúnachta ná feimíonn muide mar eagraíocht son na Gaeilge agus feimíonn mu trí Gaeilge. Agus níl éon rud ar gláir an áíre ach éidechas lámhhailge den sco a chur fáil do fáistí na tíre seo. Braham mátá pátrún eile an go bhfuil deacreachtaí acu díú go géir ar an aim seo agus atá an foras pátrúnachta an an, mar is pátrúniad atá socraithe suas tríomhéarla a aimíonn tríomhéarla agus a bhíonn ag freastal ar scoileann na lán a aimíonn tríomhéarla. Mar sin go minic is drúbal a bhíonn ins na scoileann na lán Gaeilge agus is búirt agus is dúshlán allmhór donna heagar seo freastal ar na scoileann na lán Gaeilge mar ba chóir sin fá go minic bíonn an foras patrúnachta mar áis agus tá muid ag churnúil don rion éidechas gur achhainn muid don chóras go generalta agus gúil muid sásta ábárt a phléigs a ghlacha chun taú leis an ggóras agus le éidechas lán Gaeilge go generalta. Chun teachgóidí dear an agaibh an éon phlean na mór a gcuibh ó thaobh a bheith ag freastal ar an éileh ar ghuiilead agus go náisiúnta sa gearthéirme nó bhainthéirme? Tá sé ráite aganne go minic inis go bhfuil éileh in trasna na tíre de fiche cúg faoin géad ar éidechas lán Gaeilge ag an mún level. Now, má smaoininn tú go bhfuil tríomhíle bunscoil lán Gaeilge bhfuil breis tríomhíle bunscoil lán Gaeilge an. Go garbh sin 750 bunscoil lán Gaeilge a chearta bheith sa tír má tá an taobh sin an. Faoi láthair ní le 145 bunscoil lán Gaeilge tíomh mó an Gaeltacht. Bheadh sé agus tá sé ráite aganne go deastóch breis agus 200 bunscoil lán Gaeilge sa chéad chúgnú go déimlíonna eile chun freastal ar an éileh seo. Agus ba mhór an rud bheith bainteach deach an solathair sin an faoi fiche cearacha díormuid maiall ar an tógra tá fógrathe ag an rion. Tá próses díostíthe fógrathe hana ag an rion éidechas déan agus chaitlacha. Tá sé curachán cín aganne go mo chóir breanú ar na cantar seo ar dús agus ceiste chur anhfuil scoil lán Gaeilge antú mar bhfuil ba chóir gomach agus ba chóir gomach fiche cúg faoin géad rinne figurí tá aganne fiche cúg faoin géad ina scoilnaí in éon cheantar go ba chearcar scoil na lán Gaeilge iad. Mar sin tá muide ag chur amach don rion agus don aglas agus gona pobl seo gúil muid sásta le scoilna a San Bheontanga a Ahrú. Agus má tá bhathó an San Bheon spiridálta freisin mar is féidir an bhoras patrúnachta freastal ar an dá spriuc atá an go náisiúnta mar aithnín muide sin é an ráha spiridálta ó híh ilchreidmhachas a thuirteteach sa ggóras éidechas chomá le ráha ó híh San Bheontanga na scoile ag an am céine.
Tá factus an timp na tíir Ryan Johnson ar son gweilgegus ag an dar level ach tá alán gantas múnseoirí an bhfuil le caréon scéil faoi sin. Well is fáinne fiáin an áíide agus tá dúán an maidide le gantanas múnseoirí sa choras go generalta fi láthir cum scoil bhéle nó scoil réilge ach i gcónaí nuair atá tú mar bhenach mar atá an teitechas lá réilge bullan an ceisio níos trimme muid. Im léana tá spásnaí breise chur ar fáil ar an MGO in Gáile sin an máisteocht san éidechas agus ba breis bhúnseoirí teachtamachchas an ggóra sin. Tá iartas déanta gomach an máisteocht eile ar an tíomh seo tíre chumá céile. Tá breis camuid soí an áíide breis múnseoirí agus breistíní nó micléin a bhela isteach sa ggóras. Mar hampla ceangan rudí tá déanta ag an foras patrúnachta ná támuid ag déana cheangal lena choistí agus le choistí eile a bhí muid híos goiste fáúd an seo le garid agus lámuid le micléin atá ag déana an íorchéim san éidechas agus bhímuid dómh agus bhfuilmuid dómh a cuasa beidir teige dhéana sin éon teasta Eorpas an Ghaeilge le lína go staidir ionas. Fiú mar a bhfuil an Ghaeilge mar ábhar céimeach go ionas gúil sin an an a bhfuil amach agus postanna amsú insta scoil lá Ghaeilge tar éis dómh cáiliú. Agus is ceann gan na hánálacha an airná scoil éidechas lá Ghaeilge go bhfuil postanna an agus gúil fás san airná so bheith si dúirt an deistómh féin fostaíocht lá amsere áil in amachchan seo. Tá tionscail a gcuibh maidir leis an tríú teanga a bheith a elam na scoilnan a bhfuil ag an bhéide just be chuirsí a thuirsaíon faoi sin? Tá tionscail dul seolta agan an sin ag ar ggógáil mína saona se caite. Go bunúsach tá sé aanta ag stoí ag an damsa bhthir go bhfuil gá níos smúgus níos smú leis an iltangachas agus an cumas sin a bheith ag páistí na tíre seo agus muid ag dáling leis an Eorpa agus ar hir níos linne sin. Tá sé seo stoí níos táhachttaí fósan is má tá an bhreaimimecht ag tarlú agus gur muide beidir an tír bháinna tá fácaí tá gur bhí an béarla an príomhhanga sa tíróhíh láthraide. Brahan muid agus muid lé le scoilena san Eorpa agus nuair eicin muid go bhfuil iltangachas ag feimimiúins na scoilena sin gur féidir an rud ceanna céine a dhéana seo agus tá choras chutha a bhaim agan in árscoilna le tasú man fóbar se hagan le céim fíolóteach ina maidon tríútanga á bhúna in sa scoilna seo. So siad a bheits a tarlú ná tucan na níán isteach tíar muid mí man fóbar. Agus ní bheith éon teanga tagas acu ach an Ghaeilge. Seachas an tríútanga seo aber Frankis nó Germánis nó Idális nó Spánis cibicin tanga tá ránithe an scoil. Agus siad a tharlóid ná múnfor ábhar ar le din chorriculum tríd an spriochanga seo. Agus múnfor é seo suas ó níán an hóisiir go dtí ranga sé leis an rang seo agus sé an aimimegus an sprichatá leis ná go mbeidh an páiste nó an dalta lífa i Ghaeilge i méarla agus a tríútanga seo nuair ágan siad an bhunscail. Tá seanna sim bhhail nó me caiinse a ríéis an méigen sa techaí a chuomhíonn faoin tionscail sin beidir trééis é a bheith tag amach agus tásúla gan go méid níos mó ghilscoilna agus gcuil choistí a bhúnú amach an seo na gghearr blion tá amachrán so bé me caiinse a ríéis gur mé agad. Gur mí amach.